Baksa rok omohai exozono by relation khywo hyfano mababa ni itsha twino kaijakgo buma bufa kaham no saya dena hinke ani relation ungmani ke mela nuklai mani shimi bo sawa ano nung my relation mo phaikani ni Facebook ni Insta ni password rok mari nai hinai hinke angbo saka angno ani Facebook ni password rok riwi mania barba no saka riwi mania hinai angbo oba haikeno nakhre kari uitongo tebobu ang haino ungtongo salsa ani dol joto dol na te group snamo te a group ano bu add khywo salsa salne ani hakeno din parang thango group kok sabai mani pore ba ano inbox teke text khywo boni pore bano singo nini girlfriend bahai tong hinai ang saka bono ani kono girlfriend rok kare hinai angke ano tese saobo kabai kono shadi hinai ang saka bono kabai no kare boni pore tese saka ang bono sabole ang hai borong no hamjk nai hinai haike bo sawano hinke ba ang bai hamjk di hinai ke bo se hamjk nai kare fo hinke ba hai hinai saobo ano hinke ang singka bono kabai de hinai bo sakano kabai no chengra saya no honai sao hinke teise saka bo ano angno no agini simi no hamjago hyfano angno no sanani sujungman ya honai saka bo ano and bonus sikang ano propose khaika ang bo singka bono nungkono dinafano kebo by relation khaya khode hinai bo saka ano kaijakgo angbo hyfano 3 mas hai khaika haini saobo ano haikeno chini salsa salnai ungkha kok sabai no boni pore bo angbo bai buma laika 1 week ni pore boni tomung jamung belaikeno chance ungpaika haike angbo bono kisa sondeho bukaika haikeno angbo saya gare mani Facebook online ngai naika boni pore messenger ro naimani bo gobang manchala rok bai bo text khywo abo haike boni messenger ro text rok khaijak lugoi ang bilake rumana kha haike fano ang bono konno fano hinia haike na tongka bo 2 mas ang bai boni pore saka bo ano ang nung mai relation wa tongi man gala khane ang busung kabono tamoni bangai hinai bosaka ano nung bai ano kainani soigala kuno dino fano honai ani ama baba je bai ano kai bobai no ang kaijak na hinai saka bo ano okok no sawi bobai ang prai 1 week hai kok sajaya hinke ang bo 1 week ni bisingo boni Facebook online ngai mase te bu katal borong bai si kok sai tongo bo waisa ke ba boni photo waisa ke ba boni photo relai theng tong lai uta salsa ke bona no message kai singkha tama no moi torok man dia de hanai waisa phano kaham hamya singlia no hairong nei mane sawata bo ano boni pore ang saka bono tama ang bono kaham hamya singnai kaham hamya singnai bani ni ngolo kabang manu tongo hai ni saka ang bono ang no omo hai ke singya phano kono nya na 1 week ro moi amaro banyo kok sai tongo na hai ni saka ang bono hai phano bo ang samani kok no bises kaya ang saka bono ani aro screenshot tongo hai ni saka ang bono saya gosidi hai ni ta boni pore bani kok no khana moi joto bini Facebook bone friend rok tong mani ta joto non je bokok samanong joto non blog khai de bayu hai keno 2 mas hai kaham ke jeng tong lai kha 2 mas kok salaman pore jeng hai noi malai phika malai pro bokki saken kisa nogomang nang thangnani hinata nogomang thangnai ama hai kong mang saw ta bo mane kokro kaham ke saya ta
Hingga hai rong ni besawo ni bangai jani no kok rong bango nung maya ante tongi manya hai ni bo ani phone no na boy boni pore boni number ro te Facebook rok ani mobile joto boni number rok te Facebook rok tama no block khlai mo delete khai bayo ta ang obo hai rok no we ani mogol mangte rok phai gata boni pore bo iko ani kongno khana we bo Facebook rok joto number rok te boni dolok tongman rok no bo block khai re bai man hai hai te we Facebook ka tal ke account khlai phire hai te we borok text rok khai phiro loke tam jani jol jage hai no borok no bo tesa block khai review hai ke no wanchugo hai ke bam bari ano hamjang na hai ni bagai no wa no propose khai ka lachi akiri yang ang wansung mani te cinta khai mani ani si sali ana ani bakasi chaya ani tomung hai single hanai sawoi burno propose khai re mani hai puno ang bai bo break up mani pore ek mas pore te tin jona borong propose khai khabo boni group bo anera tongo angbono select khai na mujungkha noro wansugoi naile je mai bri tabungni jugo tide mano asuk no bo boni buma bufa no hamjk ठीक no bo break up khai kya hyfano busuk boni mababa no hamjk na bo ठीक no hamjk nai bo hamjk ya nya hyfano kaijakgo male boni buma bufa ni itsha tise kaijakgo nai bo kapal kaham siboni obahai engtong mani yagolo fano boni buma bufa sawi mania mane siata mai engtong mani hairo ni sika angeba boni ma babaro pono hain gamungta jenono jonmor jagai onek si chalia obahai chraino jonmo khaimani sai lamangana ni sirong no maya khlaimani fano tesa ham khamung haini hin gamungta boni ama babaro